Hé, ik doch ek mei oan it Frysk Diktee. Wannear is dat? 20 maaie. 20 maaie. Hoe skriuwst aidjearre dan? Aaidjerr. Ja, ik wit it net. Do dochst mei. Ja, dat is sa. Ik wol eigentlik net oefenje, mar stikem dochst it toch. Dus ik woe it eigentlik sa fan out of the blue, om it noch mar even yn it Frysk te sizzen. Mar dat sil wol ôffalle. Ik tink, no ja, we litte it mar komme. We litte it mar gebeure. Mar it is wol goed dat it der is, want dan stiet de taal eventsjes sintraal. En dêr giet it toch wol om, ja. Oe sa wichtich. It Frysk Diktee by Omrop Fryslân op woansdei 20 maaie.